Maupay nga adlaw haaton nga tanan mga kabugtuan ko didakan Kristo. Ako ngayon ni Sister Maria nga niya na pagbabasahon ta ang pulong ng Diyos tika nga Genesis 2 kapitulo kada kapitulo waray skip. Genesis chapter 2. Nasiring sanglit nahuman ang bugos nga kalibutan ngan ang mga butang ha kalangitan. Dida han ikapito kaadlaw nahumanhan Diyos san iya mga gintuha ngan pinahuway hiya. Ginbendisyonan niya ang ikapito nga adlaw ngan ginlain niya ini sugad nga usa nga talagsaon nga adlaw. Kay hito nga adlaw nahuman niya ang iya pagtuha ngan hinmunong nahiyahin pagtuha. Ngan amo ini ang paagi han pagtuhaa han bugos nga kalibutan ngan han nga tanan nga aada halangit. Nagbutang han tanaman han Eden. Han paghimuha han Ginoo nga Dios han bugos nga kalibutan waray pa mga tanom dida hantuna ngan waray pa naturok nga mga binhi kay waray pa man hiya magpadara hinuran. Ngan waray patawo nga nag-uuma hantuna. Kundi naawas in tubig, tikang hailarom hantuna, ngan amo ang nagtutubig hantuna. Niyan, kinmuha ang Ginoo nga Dios, hintuna, ngan naghimo iya hintawo. Gininhawaan niya ang irong hantawo, ngan nabuhi ang tawo. Niyan, nagbutang ang Ginoo nga Dios hinusa nga tanaman didto ha Eden. Didto ha sinirangan, ngan didto iginbutang niya ang tawo nga iya ginhimo. Ginpaturok niya didto ang nga tanan nga magkalain-lain nga magtahom nga mga kahoy nga nahatag hinmagras sa mga bunga. Dito habot nga hantanaman nakadto ang kahoy nga nahatag hin kinabuhi. Ngan ang kahoy nga nahatag hin pakasabot han maupay nganhan maraot. Naawas hin usa nga salog didto ha Eden nga nagtutubig han tanaman. Haunhanan Eden nagsasanga ini nga nahihimo nga upat nga mga salog. Ansyahan nga salog amo ang pison. Naawas ini palibuthan katunaan han Havila. Aadto hi aagii an puraw nga bulawan ngan an talagsaon liwat nga pahamot ngan mahal nga mga bato. An ikaduha nga salog amo an gihon. Naawas ini palibuthan katunaan han Kos. An ikatulo nga salog amo ang Tigris nga naawas sa sinirangan han Assyria. Ngan ang ikaupat nga salog amo an Euphrates. Niyan iginbutanghan Ginoo nga Dios ang tawo didto han tanaman han Eden basi niya pag-umhon ngan pagbantayan. Ginsiring hiya han Dios makakakaon ka han bunga han bisan ano nga kahoy dinhi ha tanaman labot han kahoy nga nahatag hin pakasabot han maupay nganhan maraot. Kinahanglan dire ka kumaon han bunga hito nga kahoy. Kung kumaon ka hito mapatay ka hito manta nga adlaw. Niyan nagsiring ang Ginoo nga Dios. Diri maupay nga mag-usaan la ang tawo. Maghihimo ako hinangay niya nga kaupod-upod nga mabulig ha iya. Sanglit kinmuha hiya hintuna ngan iya ginhimuan nga tanan nga kamanampan ngan an nga tanan nga katamsihan ngan gindara ini han Dios nga tuhan tawo basi pagngaranan niya nga tanan. Sanglit amo ini ang pagkamay-ada nira mga ngaran. Sanglit gingaranan han tawo an nga tanan nga katamsihan ngan an nga tanan nga kamanampan. Kundi waray gud usa ira nga angay nga kaupod-upod hin pagbulig ha iya. Niyan didahan pagkaturog han tawo ginpahimuok hiyahan Ginoo nga Dios
Ngan samtang hinmumuukan hiya, kinuwahan Diyos in usahan mga gusok han tawo ngan ginputos ini hinunod. Ginhimo niya ini in usa nga babayi tikang han gusok nga ginkuha niya tikang han lalaki. Ngan gindara niya ang babayi ngadto lalaki. Niyan nagsiring ang lalaki. Iini nagud man in usa nga sugad haakon kapareho. Tulan nga tikang han akon tulan. Ngan unod nga tikang han akon unod. Tatawgon hiya nga babayi kay kinuha hiya tikang han lalaki. Sanglit amo ini ang hinungdan nga ang lalaki kinahanglan bumaya han amay ug eroy niya ngan makigtampo han iya asawa ngan hira nga duha uusa nala. Mga humulubas nga duha ang lalaki ngan ang babayi kundi waray hira pagkaawod. Amo adto an chapter 2 han Genesis. Salamat han imo pakigupod pagbasa han pulong han Dios. Kung karoyeg mo pa sunod nga kapitulo, ayaw kalimti pag-subscribe. Dios an magbendisyon haaton nga tanan.